Дьэ, күндү көрөөччүлэр, бу биһиги дьэ Мукучубутугар наара мустан, бириистэрбитин барытын хомуйан, тэринэн оҥосто сылдьабыт. Бу туох Петровского? Бүлүүскэ тыра, мин таспынаа, Бүлүүскэ тыра киэниэр турабыт. Айан диэн айан, ыраах айаҥҥа араас бары түгэннэр көстөөччүлэр биир массыына уонтан туораан тахсан турарын Биһиги тохтооммут, көмөлөспүппүт. Ол эдэр кыыс уруулун туора тутан туорар түһэн хаалбыт. Биир да массыына олох тохтообот диир. Дэлби тоҥмут этэ. Кимнээхтэргитий бу көмөлөспүт дьоннор диэн ыйытар, ону биһиги бу хапсаҕадьыттарбыт. Ону хапсаҕадьыттар көмөлөстүлэр диэн дьоҥҥор кэпсээр диэн алҕаан бараммыт да. Там бүттүбүт. Брата били куоракка баран иһэн ресторан тосу түһээспит үһү куорат кырыытыгар. Бу муус кэлэн иһэн куоракка төннөн киирдим диирди. Чурапчыттан кэлэн иһэллэр. Тустуу булуохтаах дии өйүүн. Онно баран испитэ. Аны туран куораттан биһиги кэннибиттэн иһэр массыына алдьанан хаалан эмиэ биир моһуок буолла. Ону Василий Викторович Рожин бэрт түргэнник быһаара охсон хапсаадьыттарбыт дьэ эмиэ Мукучуга айанныы буллар. Кири, итиччэ сөбүлэһэр бар киһи баар иннинэ хайаан кэпсэтиҥ үчүгэйдик. Сөбүлэһэр Туда Билиин эрииҥ Биир залга хойукка дылы баар буолуохпут. Дьонон 600 километр айаннааммыт Мукучубутун буллубут. Сайын симэнэ, сибэккинэн күөҕүнэн, күһүн тупсар киэркэйэ, Кылбамаҥан харынан, унардаҕым кытылыгар сайда. Уус салҕанара эр киһиннэн. Холобура, бу ыалга наар кыыс оҕо төрүүр буоллаҕына, бу кыыс оҕо кимий? Омук анала дии. Кини кэргэн барар, кэргэн тахсыбыт киһитин дойдутугар барар, онно тиийэн ол аймаҕы ууһатар кэҥэтэр. Онтон эр киһи дойдутугар хаалан, кыыһы хантан эрэ сүгүннэрэн аҕалан, дойдутугар хаалан ууһу аймаҕы эр киһи үөскэтэр. Хайаан даҕаны ол аата саха үгэһинэн төрөөбүт дойдугар кэлэҥҥин олохсуйуохтааххын, олоҕу салгыахтааххын диэн. Норма. Гимназия да? Хорошиста. Отлично. Тоҕус миллион күөлүгэр көстөр ыччаҕына хаҥас суолунан киирэр, броники барыыга. Ол бөһүөлэккэ барбаккын. Можно. Аралхан. Икки чаас курдук. Хасын тоҕус чаас Бу Мукучу нэһилиэнньэтин билиҥҥи төрөппүттэрин барыларын оскуола үөрэппит, успуорт эйгэтигэр уһуйбут үтүөкэннээх учуутал, Россия норуотун үөрэҕирин туйгуна Виктор Иванович Рожин бирииһигэр республика уолаттарын хапсаҕайга түһүлгэтэ хаҕаланыаҕа. Бүгүн саамай түһүлгэс быһаарыылаах кэмҥэ ыйааһын ааста. Оҕолорго тоҕус ыйааһыҥҥа уонна эр дьоннор биэһин икки, ыйааһын биэс, алтын икки ыйааһыннарыгар барыта 126 оҕо уонна улахан киһи ыйааһына аастылар. Ааспылын баран баран десант кэлиэ, десантын ааҕат. Онтон хаҥас суол киирэр, ону ол үөскэ киирдэххитинэ хаҥас өттүгүтүгэр гараж иһин көстөр. Онон киирэммит түһэ тураҕыт. Бу биһи бу тэрээһини бу ханнык сылтан ыытар диир буоллахпына бу оҕолор спордунан дьарыктанар оҕолор хайаан даҕаны күрэхтэһиигэ кытыннахтарына эрэ сайдаллар, массовстволары үрдүүр диэн аҕабыт куруук этэр буолара. Ол иһин хасаҕынан дьарыктанар оҕолор именно массовстволары үрдээтин диэн ол сылтан биһиги ыытабыт. Ружин Викторович атынан буолара үрдээҕин биһиги бу Мугуча хапсаай кэнники сылларга сайдарыгар сүҥкэн улахан күүһү биэрдэ дии саныыбын. Онон дьэ бу күрэхтэһии биһиэхэ үрдээх сүрүн суолталаах диэххэ. Ону оҕолорбут кэнники ыччаттарбыт сайдалларыгар сүүс уолбу маастар да булуута бу күрэхтэһииттэн тирэҕирэн таҕыстахтара дии уолаттар. Мин ото биһи кинини ытыктаан тураммыт манна кэлэн син биир кытта турабыт. Василий Викторович Рожин уонна бу түһүлгэ спонсордара улахан бириистэри анаатылар. Инньэ гынан уонна абсолютнайга эмиэ улахан дьоҥҥо даҕаны уолаттарга даҕаны сытыы хапсыһар ыытыллыахтара диэммит эрэнэбит. Хата кэлиэ. Хапсаҕай диэн бу биһиги өбүгэлэрбит өркөн өйдөрүнэн сайыннарбыт, кэлэр көлүөнэҕэ биэрбит улахан тустуулара буолар. Мин элбэх аан дойдуга элбэх омуктар араас тустууларын көрөн кэллим гынан баран, бу биһиги хапсаайбыт курдук ыраас, чуоккай, дьон сэргээн көрөр тустуутун өссө да мин көрө иликпин. Хапсаҕай диэн холобур ити аҥардас күүс эрэ диэн буолбакка, өй уонна түргэн, сымса уонна күүс алтыспыттара ити дьүөрэлээн тустар киһи үчүгэй тустуук, үчүгэй хапсаҕайдьыт буоларын биһиги оҕолорбутугар эттэрэ-хааннарыгар иҥэрэн үөрэтэр көрүҥнээх. Саха сирин бочуоттаах маастара, Саха сирин үс төгүллээх абсолютнай чемпиона Владимир Николаевич Ефремов бу хапсаҕай диэн улахан искусство диэн биирдэ хаһыакка суруйан турар. Ону кытта киһи сөбүлэспэт буолуоҕа сатаммат. Тоҕо диэтэххинэ бу илиҥҥи дойдулар араас көрүҥнэргэ ыытар күөн көрсүһүүлэригэр сүрдээҕин майгынныыр, элбэхтик киһи хамсаныытын туһанан, онно түбэһиннэрэн күүскүнэн баһыйтарар киһигин түргэҥҥинэн баһыйаҥҥын, сымсаҕынан баһыйаҥҥын кинилэри кыайарга тиэрдэр бу тустуу. Бу биһиги хапсаайбытыгар мин элбэх дойду тустуутун көрдүм гынан баран утарылаһааччытын таарыйбакка эрээри кыайыыны ылар бу биһиги хапсаайбытыгар эрэ баар. Ол оннук ити хамсааһыны биһиги оҕолорбут даҕаны, улахан да дьоннорбут. элбэхтик туттар буолан эрэллэр. Холобур, наһаа күүрэ сылдьар утарылаһааччытын атахха киирбитэ буоламман төттөрү түргэнэ тахсан хааллаҕына, онно утарылаһааччыта дьэ араастаан умса кэлэн түһэн, илиитинэн таарыйан, тобуктуу түһүөн сөп. Ол иһин итинник түргэн киһини таайбакка эрэ кыайыытыы баар диэн этэбин. Дьэ, бүрүмээни этиҥ этэрин курдук күүстээх уохтаах уол Ыстаас Громов ол киирдэ. Гром и молния. Этого веса. Ыстаас Громов былырыын бу манна кэлэн Куокуй оҕус оскуолатыны аһаҕас түһүлгэтин чемпиона буолбута. 13 оҕохтон. Билигин төрдүс кылааска үөрэнэр, ыйааһыны түһэрбэт, бэйэтин эт ыйааһынына сылдьар. О, хана, Гриша Петров атаҕар чөҥөчөк курдук олох чемпион тардыбытыгар хамсаал оо! Кэбээйи улуһун бочуоттаах олохтооҕо Виктор Иванович Рожин сырдык кэриэһигэр бу хаһыс да төгүлүн Хапсаҕайга республиканскай турнир оҕолор ортолуу ыытыллар. Эһиги үксүгүт отто бары истэ-көрө билэ сылдьаҕыт. Бу Мукучу оҕолоро кэлэннэр өрөспүүбүлүкэ күрэхтэһиилэригэр араас таһымнаах күрэхтэһиилэргэ ситиһиилээхтик кыттар буолбуттара үс-түөрт сыл буолла. Бу манна аан маҥнай бу Мукучуга Бэдэр кулууп диэн тэриллибитэ. Ол бастакы тэрийээччитинэн билигин тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар преподавателинэн үлэлиир Иннокентий Васильевич бу Бэдэр кулуубу тэрийэн бу оҕолору хапсаҕайынан дьарыктааһыны саҕалаабыта. Онтон Михаил Васильевич Иванов бу бэйэтин баҕа өттүнэн Оҕолору хапсаайга дьарыктаан Мукучу оҕолоро араас таһымнаах күрэхтэһиилэргэ ситиһиилээхтик кыттар буолбуттара. Ол курдук аан маҥнай кинилэр улахан ситиһиилэрэ бу Россия спортивнай тустууга федерацията анаабыт тустуу көбүөрүн Өрөспүүбүлүкэ үөрэҕэ ситимин салалтатынан ыытыллыбыт күрэхтэһиигэ Мукучу оскуолатын оҕолоро өрөспүүбүлүкэ араас муннуктартан кэлбит оскуолалар тустууктарын кытта куоталаһыыга эрэллээхтик бастакы миэстэни ыланнар бу тустуу көбүөрүнэн наҕарааланан тураллар. Дьэ онтон ыла бу Мукучу оҕолоро сылтан сыл аайы сайдан, тустуук быһыытынан, хапсаҕайдьыт быһыытынан эбиллэн, ситиһиилэрэ бииртэн биир кэлэн испиттэрэ. Ол түмүгүнэн билигин бу ааспыт сыл түмүгүнэн билигин Кэбээйигэ Михаил Васильевич дьарыктаах оҕолоруттан үс оҕо хайы-үйэ Хапсаҕайга Саха сирин спордун маастарын үрдүк аатын ылбыттар даҕаны элбэх этэр. Михаил Васильевич бу оҕолору хапсаҕайынан дьарыктаан таһаарыыта бу биһиги хапсаҕай сайыннарыыга маассабай буолуутун үлэһэ-хамнаһа дьоннорго улахан саҥа киэҥ аартыгар этиэххэ наада. Ол курдук билигин бу мукучулартан үөрэнэннэр улуустар бэйэлэрин истэригэр хапсаҕайга анаан дьарыктыыр тренердэри хамнастаан тутар буолан эрэллэр. Онон билигин бу оҕолорго хапсаҕай өссө сайдар кыаҕа өссө улаатта диэн этиэххэ наада. Бу биһиги оҕолорбут кыра саастарыттан хапсаҕайынан дьарыктаннахтарына үчүгэй хапсаҕайдьыт чахчы буолан тахсар кыахтаахтарын дакаастыахтара сөбө. Хапсаҕай уратыта, көҥүл тустууттан уратыта диэн партерга эрэ тустуутабыт. Уонна устуойкаҕа оҥоһуллар, тура сылдьан оҥоһуллар албастары партер оҥорор буоллар. Оннооҕор Үнүр Хаҥалас хапсаҕайыгар Качарга диэн приемы мин олох биирдэ даҕаны бу түбэһэн көрө иликпин. Ону хапсаҕайга онно оҥорон утарылаһааччы биир киһи бырахпыта дьэ сүрдээх этэ. Уонна дьэ хатыйыы, олуйуу иһинэн олуйуулар албастарын эмиэ ити оҕолорбут наһаа туттар буолан эрэллэр. Онон хапсаҕай хайдыыта иннигэр өссө тренердэр улуус аайы баар буоллахтарына өссө хайдыы буолуоҕа. Бүгүн биһиги бөһүөлэккэ дьиҥнээх эр дьону, уолан бэртэрин уруйдуур, айхаллыыр ураты күн. Биһиги мукучубутугар үүнэн көлүөнэни үөрэтиигэ олоҕун анаабыт, оҕону иитиигэ ураты көрүүлээх, мындыр толкуйдаах, биһиги олус ытыктыыр, убаастыыр учууталбыт, СССР РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна, Кэбээйи улууһун бочуоттаах олохтооҕо Рожин Виктор Иванович кэриэтигэр ыытыллар быйылгы тэрээһин төрдүс төгүлүн буолар. ааспыт сыл түмүгүнэн урут ФИБА диэн тустуу анныда ФИБА диэн ааттанардаах билигин Объединенный мир барбы диэҥҥэ бу аан дойду икки тыһыынчаттан тахса омук национальнай тустуулаах буоллахтарына онтон биһи хапсаҕайбыт аан маҥнайгыннан бу Объединенный мир барбы диэҥҥэ регистрацияланна. Инньэ гынан биһиги үөрүүбүт улахан уонна бу бу сылга биһиги хапсаҕайбытыгар Арассыыйаҕа хапсаҕай федерациятын тэрийии сыала-соруга турар. Бу манна мин биири тоһоҕолотуохпун баарабын. Бу биһиги билигин туста сылдьар ити эдэр ыччаттарбыт улахан да дьон буоллун, оҕолор да буоллун, бу балартан чахчы бу хапсааны элбэхтик дьарыктаммыт тустубут оҕолортон тэрийээччилэр, тренердэр, күрэхтэһии спонсордара, меценаттар тахсан кэллэхтэринэ биһиги хапсаҕайбыт өссө улахан таһымҥа тахсарыгар биһиги эрэнэбит. Хапсаайга Россия Федерациятын тэрийэргэ биһиги кырата 2-3 уобаласка крайга федерация тэрийиэхтээхпит. Ону бэйэ былаамы быһыытынан бу Москваҕа бастакынан тэрийиэхтээхпит. Иккис нүөмэрдээх оскуола үөрэнэ сылдьан хапсаайга улахан ситиһиитэ суох. Ону маа хаста күрэхтэһиигэ кыттыбыт оҕо билигин Хабаровскайга баран үөрэнэ сылдьар. Павел Верховцев диэн оҕо бу устудьуон. Онно Хабаровскай кыраайга федерация тэрийэбин, онно кэлэн бу каникулга кэлэ сылдьан онно көмөлөһөм диэн биһигини сырдаан үөрдэн турар. Ол иһин мин этэбин ити бу билигин туста сылдьар оҕолортон үөрэнэ сылдьар оҕолортон итинник хапсаҕайы ханна баара тэрийэр, көҕүлүүр ыччаттарбыт үүнэн тахса туруохтара диэн эрэнэбин. Дьокуускай куорат быйылгы түһүлгэтигэр Ньургустаан 62 килэҕэ 36 чемпионнаабыта. Быйыл Дьокуускайга Дьокуускай куорат аһаҕас түһүлгэтин уонна күүстээх илдьин бириистэрин отуттан тахсалыы уолтан чөмпүйүөнэ Густав Николаев кыайан иһитистэ. Аҥарыллаллар Ваня Николаев Сунтаар Бордоҥун 11 кылааһа уонна Вася Данилов Кэбээйи. Хапсыыны кыайда Сунтаар бөҕөһө Ваня Николаев. Хапсыыны кыайда Сунтаар Бордоҥун тохсус кылаас үөрэнээччитэ Александр Герасимов. Саха муннукка киирбит Сунтаар бөҕөһө Айсен Трибеев быйыл күүстээх илдьин бирииһигэр 62 32 алтаны Мукучуова Аптыыны кыайда Сунтаар бөҕөһө Уолу сыллаах абсолютнай чемпион. Хапсаҕай быраабатын туона этэр буоллахха, бу биһиги өбүгэлэрбит тарбаҕыҥ да төбөтүнэн көбүөрү, сири таарыйдыҥ даҕаны кыайтарыы биэрэр, хотторууну ылар быраабыланы олохтообуттара. Бу биһиги хапсаҕайбытын дьон көрөрүгэр, сэргииригэр наһаа сөптөөх быраабыла. Холобур, тобуктуу-тобуктуу, тайана-тайана быраҕар буоллаххына, ол хапсаҕай буолбатах. Эн төһө да быраҕан бараҥҥын бэйэҥ хотурлаһааччы охтуоҥ иннигэр бэйэҥ тобуктуур, тайанар буоллаххына кыайтараҕын. Ол аата эн ыраастык бу быраабыла киһини олох ханнык да түбэлтэҕэ эн атаххар куруук бөҕөтүк турарга онно туохтуур. 15 сылтан тоҕо тустуу уруок быһыытынан киирдэ, нэдиэлэҕэ биирдэ. Бу мукучук олорон ити кыраларыттан саҕалаан үчүгэй оҥорорго бу Михаил Васильевич бэйэтэ мындыр өйүнэн толкуйдаан бу оҕолор бастаан атахтарыгар бөҕөтүк турар буолалларыгар болҕомто уурбута саккырахха быраҕыллар. Ол курдук кинилэр ити араас быраҕыыларга бүдүрүйэн охтор диэни үксүлэрэ билбэттэр. Чахчы лаппа кыайтардахтарына охтуохтарын сөп. Куруук атахтара үчүгэйдик тураллар. Ити спорт национальнай көрүҥнэрин ыстаҥаны, куобаҕы, кылыыны бу дьарыкка киллэрии итиннэ сүрүн оруолу ылар дии саныыбын. Михаил Ильич араас бэйэтэ толкуйдаан араас эрчиллиилэри оҥотторор. Ол иһин бу оҕолоро сорох дьоннор ыйыталлар бу Нукус оҕолоро бары күүс уоҕуттан ордуктар диэн. Онно бу манна бастаан кэлэллэригэр ити көҥүл тустууга тустар өрөспүүбүлүкэлэр биллэр Дальний Восток Россияҕа кытта тустар үчүгэй ситиһиилэрдээх оҕолору эрийэ тардыыларынан дьэ кириитэ эргийиэхтэрэ токунуйуохтара дылы быраҕаттыыллара дьэ сүрдээх астык этэ. Бириэмэ ааһан истэҕин аайы бу Мукучу оҕолоро араас албастары бииртэн биир албастары бииртэн биир көмүскэниини айан ону туттар буолан иһэллэрэ киһини үөрдэр. Бу тохтубат диэн бүрүөмү хапсаайга олох оннооҕо көҥүл тустууга киһи сэдэхтик көрөбүт. Ону бу хапсаайбытыгар улахан да дьоҥҥо, оҕолорго даҕаны ити аккубааты оҥорор буолбуттара наһаа кэрэхсэбиллээх. Аккубааты үчүгэйдик оҥорор киһи көҥүл да тустууга туһаныан сөп дии саныыбын. Урут көҥүл тустууга биһиги Эдэр эрдэхпинэ онно акылаатынан олох дьиэти туттар тустууктар бааллар этэ наар атахтаттылар даҕаны ол акылааттааннар киһилэрин икки баалга, үс баалга түһэрэн тустар тустууктар элбэхтэр этэ. Онтубутун билигин умна быһыытыйдыбыт дии саныыбын. Көҥүл тустууга мин олох айахта көрөбүн. Итини тутталлара атахтарынан тэбэр хатыйар түгэнэ көһүннэ даҕаны тэбэн хатыйа олуйа сылдьаллара буоллар биһиги тустууктарбыт ситиһиилэрэ Кырата биир тутум үрдүө этэ дии саныыбын. Суох, хайырый? Үөрэр. Тоҕо үөрэрэ булар? Ким бултаатаҕа ол? Уол оҕо булчут буолар дии кырдьык сөпкө этэҕин. Уонна ол булчут Миша эппитин курдук хайдаҕай? Бэссэн суорга. Суорга, ол да суор аһыыр хайыыр кыахтанар дии. Сайылыкка бэртээхэй спортивнай саала иһигэр бу Мукучу оҕолорун билиҥҥи Бу биир эрэ турнирдаах этилэр хапсаҕайда бу Рожин турнира диэн оҕолорго билигин бу сылтан ыла Мукучулар Кэбээйилэргэ оҕолорго үс хапсаҕайга турнир баар буолла. Ол курдук республика биллиилээх журналиһа саха бастакы маастардартан биирдэстэрэ Владимир Тисович Варламов аатыгар урут көҥүл тустууга күрэхтэһии баар этэ. Ол ону быйылгы сылтан ыла Кинилэр хапсаҕай түһүлгэтэ кубутаннар ити турнирдардылар уонна Кэбээйигэ бэйэтигэр Владимир Егорович Сметанин сырдык кэриэһигэр эмиэ республиканскай таһымнаах күрэхтэһии буһа турутаата буолан ааста. Онон Кэбээйилэр мантан өссө ордук өссө хайдан өссө түмсэн биир өйгө санаа киирэн үлэлээтэхтэринэ бу ситиһии өр күттэри уһуоҕа. Александр Иванов Уонна бу ааспыт сыл түмүгүнэн Хапсаҕай Федерациятын кубогар Мукучулар аан маҥнай кыттар быраабылбыттара. Уон команданы кыттарга былааннаабыппытыгар онно киирэннэр кыттаннар Нам курдук күүстээх хамаанда кыайаннар бэһис миэстэни ылбыттара даҕаны бу улахан бу кинилэр чахчы сөптөөх ситими тутуһан үлэлии-хамныы сылдьаллар туоһута. Уонна күүстээх Ньургустан Николаев. Афоня Ноговицын тыайа Ваня Семенов Мукучу Хектон Уонна быйыл Дьокуускайга эбиннэ Виктор Иванович Рожанов Олимпийскай уон биэс сыллаах боруонсатыны Ваня Семенов Мокутов. Чемпион Республики боруонса призера Владимир Андросов, Михаил Авестов Кристиан чемпиона Афанасий Атласов. Хапсыыры кыайда уонна Кыһыл көмүс мэдээли Бүлүү өкүлбүтүгэр илдьэ барар чиэскэ тигистэ иккис кылаас үөрэнээччитэ Дмитрий Винокуров. Ыйааһыҥҥа баран сабыдыалы Бүлүү Кыайыы уонна Мокутуга бастакы кыһыл көмүс мэдээли аҕалла Айсен Поскачины. Хаттыыр кыайда. Уонна чөмпүйүөн кыттыгаатын Мукутуттан Бүлүү тоҕуһугар илдьэн биэскэ тигистэ. Чөмпүйүөнэ Яков Еремеев. Хапсыырын кыайда. Уонна Кыртан уонна чөмпүйүөн аатырылла сахалыы ааттаах Сирдэл Ноговицына кыһыл көмүс мэтээл былдьаан киирэллэрин Киэчэ Степанов Мокучу Ньургун Сметанин Кэбээйи бу 45 кинигэ 12 уолан хаалаабыттара. Эймэкран уон бөҕөһүгэннэ Алексей Афанасьев тоҕус гимназиятын онус кылааһын үөрэнээччитэ. Уонна чөмпүйүөн өттүн аатырылан Модутугар кыһыл көмүс мэтээли хаалларда тохсус кылаас үөрэнээччитэ Насим Иванов. Күүстээх үлгэрдэриһини 11 сыллаах 35 килэҕэ сүүрбүт оҕус чөмпүйүөнэ Быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын 5 килэҕэ 105 уолтан боруонса призера, быйылгы Эрчимэн бэргэн түһүлгэтини өрүс көмүс призера Чертов уолтан Никита Иванов киирдэ. Бастаабыта Сунтаар Тумаһа, Сунтаар Хотун 11 кылааһын үөрэнээччитэ, Сунтаар улууһун Симэккэ хамаандаларыттан Хапсаҕай федерациятын кубогын 13 сыллаах боруонса призера Валерий Петров. Никитинов Валерий Петров. Уонна чемпион Никита Иванов. Отут боруонса призера, онно Мусса Николаев бастаабыта. Уонна Тааттабыла Николаев яхан бес килограмм. Хапсыыры Владик Лепкинов. Кирилл Павлов аан бастаан Мастаах Владимир Титович Парламов кинигэлиирбитэ көмө-кырачаан уолтаах уолчаан Мастаах көрөөччүлэр биһирэбилин ылан Саха көппүтэ хампаанньа генеральнай директора Диана үс киһи болҕойбута. Кыайыылыышка быйылгы Григорий Попов чемпиона мастер Сергей Егорский. Онтон Михаил Ильич Бастакыннан ыҥырыллар Тыайаттан Дьулус Дьяконов, Дагестан Республикатын чөмпүйүөнэ, Паал Пинигин бирииһин чөмпүйүөнэ, Боотурдар оонньууларын кыайыылааҕа Дьулус Дьяконов Тыайа Оҕолор ортолоругар хапсаҕай ити эмиэ сайдан иһэрин учуоттаан, маассабай буолан иһэрин учуоттаан, бу быйылгы сылга Василий Титович Ильин Күүстээх Ылдьыын республикатааҕы түһүлгэтин оҕолорго, орто саастаах оҕолорго өрөспүүбүлүкэ күрэхтэһиитигэр кубулуттубут. Инньэ гынан быйыл аан маҥнай бу орто саастаах оҕолорбутугар өрөспүүбүлүкэ күрэхтэһиитэ ыытыллыаҕа. Уонна бу бастаабы команда, иккис, үһүс миэспэ командалар команданан личный команда күрэхтэһии диэн буолар. Ол аата бастаабы команда кубогынан наҕараадаланыаҕа. Бу ити күрэхтэһиибит сааскы күнүкү бириэмэтэ кулун тутар 25-26 күннэригэр Дьокуускай куоракка ыытыллара былааннанан, балаһыанньата оҥоһуллан турар. Өрөспүүбүлүкэ күрэхтэһиитигэр бастакы, иккис, үһүс миэстэни ылбыт оҕолор эһиил ыытыллар Азия оҕолоро оонньуутугар өрөспүүбүлүкэ сүүмэрдэммит команданы кандидатынан ылыллыахтара уонна онно бэлэмнэнэр сыалтан бу оҕолорбутун биһиги быйылгы сылга икки сиргэ Монголияҕа уонна Ташкеҥҥа илдьэн ол дойду оҕолорун кытта бииргэ эрчиллэн уонна олору кытта күрэхтэһэн кэлэргэ былаан оҥоһуллан турар. Хапсыаны кыайда Мукучу Пиэтэ Степанов Каһал муннуктан арыттаах тоҕоһо Вася Эбистэн күөх муннуктан Слава Бэрт Түргэн үстэ Слава Куобутов бастаан. Үргэҕэ Мукучу уолаттара Александр Иванов, Насима Иванов тиисэһэллэр. Хапсыһыны кыайда Кыһыл муннуктан көстүбүт Александр Иванов. Иннинэн Насим Иванов күрэхтэһииттэн туораан хаалла. Дьокуускайга диэн кытаанах састаах бизнесмен ылбыта. Мукучу оҕус спортивнай оскуолатын аҕыс түһүлгэтин чөмпүйүөнэ. Иккис миэстэлээх Дагестан чөмпүйүөнэ Дьулус Диагонов тыайа. Кытыһыйды уон сылга Апсалай республикатааҕы уобалын боруонса призера. Уонна Мукучула аайы үөттүлэр. Хапсыһыкайда Сунтаар тоҕоһо Биэс силэҕэ 25 метр гектара Ваня Савинов Мукучу, Коля Наумов, Горнай. Мукучуттан Ваня Семенов. Максим Кайта, Ваня Семенов, Мукучу. Хапсыыны кыайда күөх муннукка тустубут Кыайа бөҕөһө Афанасий Ноговицын. Хапсыыны кыайда күөх муннукка тустубут Владислав Лептиков Букачев. Түһүлгэҕэ эр дьоннор ырыллаллар, кинилэр уоннар. Василий Попов, Кирилл Павлов бэлэмнэнэллэр. Диэн сөкүннэ хаалла, Кирилл Павлов тэритиллэр сүүттэрилээх балаһыанньаҕа сылдьар. Сибирис, Сибирис! Хапсыыны кыайда Саха Республикатын спорт маастара, быйылгы бырааттык ахыннар министрин түөрт тол киһиттэн боруонса призера Василий Попов. Эрчимэн Бэргэн быйылгы түөлбэтин 34 чемпиона. Хаҥалас хапсаҕайын быйылгы 103 уолтан чемпиона. Владимир Андросов күнүн 101 уолтан чемпиона. Хапсаҕайы кыайда Саха Республикатын спордун маастара Петр Максимов. Эрчимнээх эдэр саас уонна баай опыт. Бу түһүлгэ 62 килэҕэ иккиэн чемпионнара, биирдэрэ уолаттарга, биирдэрэ эр дьоннорго. Хапсыыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара, биир ийэттэн аҕаттан төрөөбүт убайдыы бырааттылар киирсэллэр. Биир кыайбыт иккис эргииргэ аҕа спортун маастара Андрей Захаров киэн күөн көрсүөҕэ. Быраата Ньургустаан. Хапсыыны кыайда Саха успуорт маастара буоларга икки баллаах сылдьар улахан убайы Петр Николаев. Сергей Липугин Юппаскиттан боруонса призера Владимир Андросов Михаил Эвисков бириистэрин чөмпүйүөнэ маастар Афанасий Атласов кыайыылаах Спортивнай Олимпийскай сылын түһүлгэлэрин кыайыылаахтарынан наҕараадалаһыны саҕалыыбыт. 255 киилэ чемпионы уонна призера хапсыһаллар. Никита чемпион, Валерий иккис миэстэлээх. Мээнэ киһи республика Кубогын боруонса призерыгар атахтатан баран итинник көрө көппөт. Азия оҕолоро бэһис спортивнай оонньууга Никита боруонса медаллаах. Никита бааргын билэммин! Жанна билигин Никита таптаата. Түһүлгэҕэ ылаллар Дьолус Яковлев, Денис Степанов. Ньургустан Николаев бүгүҥҥэ үһүс миэстэни Маастардар Андрей Захаров, Кирилл Павлов кэннилэриттэн 62 иһиттэн үһүс миэстэлээх уонна уонна иккис дойдута Чурапчыга Петр Старостин үһүс миэстэлээх. Сыл Саха спортын маастара Петр Максимов. Үрдээҕин миэстэлэспит чемпионнээбит улахан спорт маастара. Ол курдук кини быйыл Григорий Попов пинигэр 62 киһиттэн чемпионнүүрүгэр Кэбээйи уолаттара Кирилл Павловы, Петр Максимовы пьедестал иккис үһүс миэстэтигэр бүтэйтэлээбитэ. Хапсыыны кыайда билиҥҥи кэмҥэ 62 киилэҕэ республика биэрбэй миэбэттээх хапсаҕайдьытына сылдьар Андрей Захаров. Йөккөгөннө барма. Туорой. Виктор Иванович Рожин турнирын медалин кэтээһин дьоллор. Биир кыайбыт финалга таххар уонна Айаан Татаринов Владик Лепчиков кыайылаан кытта аарда санаатын былдьаһар. Хапсыһык күөх муннуктан көстөбөр Ньургустаан Николаев Мумутур хапсыһыы бүтэрэ биир мүнүүтэ хаалла. Эһиги өйдөөн көрбүт буолуохтаах бу оҕолор күрэхтэһиилэригэр бу Мукучу олохтоохторо бары кыдьааһыттар эдэригэр тиийэ бары кэлэннэр көрөллөрө бу сүрдээх үчүгэй. Холобур сорох сирдэргэ оҕолор күрэхтэһии ыттах олох аҕыйах киһи кэлэн көрөр. Оттон билигин бу көрөргө курдук зал иһэ олох тобус толору киһи бэйэлэрин оҕолоро ыалдьаллар, атын оҕолор хамаанда оҕолоро үчүгэй бырахсыыны оҥордохторуна эмиэ ыалдьан таһыналлар. Сүрдээх оҕолорго даҕаны, бу биһиэхэ тэрийээччилэргэ даҕаны киһи үөрэ-көтө сэргэх олорор күрэхтэһиитэ. Уонна то бу күрэхтэһиини аҥардас көрөр буолбакка, төрөппүттэр кытта араас көмөлөһөн оҕолору дьиэлэригэр босхо түһэрэн аһатан уонна бу күрэхтэһиилэргэ бэйэлэрин сөбүлүү көрбүт оҕолорун анал бириис туруоран уонна бу нэһилиэк дьаһалтата, оскуола администрацията бары биир киһи курдук бу күрэхтэһиигэ ити турунан үлэлиир буоланнар атын да тренердэр, атын да улуус дьонноро бу күрэхтэһиигэ олох төһө кыалларынан кэлэн активнайдык кытталлара бу эмиэ бу тэрийээччилэртэн улахан тутулуктаах. Эһиги билэргэ курдук билигин өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн хас улус аайы күрэхтэһии баар. Сорох улууска үстүү күрэхтэһии, сорох улууска биирдии, иккилии күрэхтэһии. Ити дьэ биһиги хас улус аайы улуустар бэйэлэрэ көҕүлүүр дьоннордоох буоланнар бу маннык тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ким да кинилэри модьуйбат, бэйэлэрэ бу хапсаҕайы сөбүлээннэр, ыччаппытыгар наадалаах буолуо диэн, чөл олоххо бу ыччаттарбыт уһуйулуннулар диэн бу маннык тэрээһин ыыталлар. Оттон бу Кэбээйи Мукучутугар бу Виктор Иванович холобур түһүлгэтин кини төрөппүт уола Василий Викторович Рожин сылын аайы бу бириистэрин бүтүн куоратынан араас тэрилтэлэргэ сылдьан сүүрэн-көтөн үчүгэй бириистэри булан илдьэн тэрийэр. Итинник хас улуус аайы биһиги хапсаҕайбытын өйүүр дьоннордоох буоламмыт бу маннык үчүгэй тэрээһиннээх күрэхтэһиилэр, үчүгэй бириистээх күрэхтэһиилэр ыытылла тураллар уонна салҕанан ыытыллан бара туруохтара диэн биһиги эрэнэбит. Онон биһиги бу түгэнинэн туһанан бары улуус бу хапсаҕайы өйөөччүлэргэ, өйүүр дьоннорго, тэрийээччилэргэ кэлэр да өттүгэр маннык бу бэйэбит ыччаппыт туһугар хапсаҕайы сайыннарыыга кини маассабай буоларыгар көмөлөһөн биһигини үөрдэ-көтүтэ туруохтара диэн биһиги эрэллээхпит. Аны саамай үөрүүлээҕэ бу республика аан маҥнай хапсаҕай түһүлгэтэ диэн тутуллаары бу кэлэр сылга үлэҕэ киириэхтээх былааннанар. Ол акылаата түһэн 16 да 24 размердаах хапсаҕай түһүлгэтин акылаата түспүтэ биһини барытын үөрдэр. Бу чахчы атын улуустарга үтүө холобур буолуохтаах. Бу үтүө холобуру батыһан атын улуустар эмиэ маннык хапсаҕай түһүлгэлэрин тутар буолуохтара диэммин эрэллээхпин. Онон иһиттэрэ мин этиэхпин баҕаран бу Дьокуускай куоракка эмиэ туһунан хапсаҕай түһүлгэтэ тутуллара буоллар олох биһиги хапсаҕайбыт сайдыытыгар улахан төһүү күүс буолуо этэ диэн мин бэйэм бэлиэтиибин. Дьамаастардан хамсаныыларын көрөн кэбиһин, биир даҕаны ордук хоһо хамсаныы суох, барыта ас таһаарар курдук хамсаныылар, атахтан ыла сыһыы, умса тарта сыһыы, ытахатыныы барыта баар көрөн кэбиһин. Дьэ, уолаттар хаманнык маастардар буолуохтааххыт эһиги. Афанасий Акуласов дьоһуннааҕы таксига олоро сылдьар, эбилигин өрөспүүбүлүкэҕэ биэрэн биэрбиттээх, Автоликия түмүгүн тоҕуска дьоһуннаах таксига олоро сылдьар чаҥка тириэньэрэ. Биир тэҥҥэ тохтообокко тэбистэн анньыһар. Эрэтии төһө баҕарар? Төһө баҕарар диэн төһө Михаил Васильевич бу итинэн эрэ муҥурдаммат өссө интернет астаран онно өрөспүүбүлүкэ араас муннуктарыттан бу хапсаайыҥа дьарыктанарга баҕалаах оҕолору түмэн бииргэ дьарыктыыр былааннаах дьэ оччоҕуна сайдыы өссө барыаҕа диэн ити кэскиллээх боппуруос кини бу баҕата туолан үлэҕэ киирдэҕинэ улахан хамсааһын тахсыаҕа. Билигин интернет таһылла илигинэ бу Дьокуускай куораттан Сыыкап диэн оҕо биир да ыалы билбэт, биир да билэр киһитэ суох оҕо бу дьонуттар олох онно баран дьарыктанабын диэн көрдөһөн билбэт ыалыгар кэлэн олорон үөрэнэ сылдьар уонна оскуола бүтэрэригэр бу оҕоттон эмиэ үчүгэй хапсаҕай үүнэн тахсыаҕа. Мин Роберт Зыковтаймын Хүрбэһис оскуолаттан кэлбитим. Куораттан сэттис класс, сэттис класс үөрэнээччитэбин. Манна туох дьарыктана кэлбитим. Туохха дьарыктан? Хапсаҕайга. На. Хантан истэн ол кэлэн кэлбиккин манна хапсаҕайга? Куоракка эмиэ дьарыктана сылдьан мама туох туохха иһиппитэ. Собранияҕа. Онтон бу мама эри хайаан эрийэн диин папанан манна ыыппыта. Манна өлбөхтө дьарыктанабыт уонна бириэмэтэ иһин элбэх үчүгэй дьарыга наһаа туох легкай иннии кудук буотах усиленно дьарыктыыллар иһин. Муша кимнээх холоон? Ксенофонтова Викториялаахха. Кинилэр аймахтарын да? Ауох. Аан бастаан вольнайдаабытым биирин туох. Онтон хапсаайга киирбитим. Хапсаай туох атыннаа тустуутта? Хапсаайга туох случайно хоттара алыаххайын хөп диир курдук. Ото тустууга хаһан даҕаны туох. Күүстээх эйиттэн иһин киһи кыайыан сөп. Так хапсаайга улахан бэҕэттэн ыйааһыннаах иһин оҕону кыайыахха сөп. Өлбөх иһин травмата суох диэн курдук. Онтон манна кэлэҥҥин төһө күүһүрдүҥ быһыылааҕый? На улаханнык эбиллибиппин. Көлөһүҥүн тоҕоҥун Тиийэн кэллиҥэн манна Сыраҕын сылбаҕын анааны Ситисси бүгүҥҥү өттүнү Уй ситис тулуй ситис тулуй Чулуйан бол Ким кимэ биллэр күнэ бүгүн Бүгүнүнэ Тулуй ситис тулуй ситис тулуй Чулуйан бол Ким кимэ биллэр күнэ бүгүн Бүгүнүнэ Хаан хананан Хайа омуктан саптыма Хабырсыр хамсанан кимэн киир Кылбас кыайыыга эн дьулус Тулуй ситис тулуй ситис тулуй Чулуйан бол чулуйан бол Ким кимэ биллэр күнэ бүгүн Бүгүнүнэ Тулуй ситис тулуй ситис тулуй Тулуйан бол Ким кимэ биллэр күнэ бүгүн Бүгүнүнэ Сахам сирин дьонун эрэллэрэ Тиһэх түгэҥҥэ сэниэ биэҕэ Оһуҥ санааҕын түмэҥҥэ Кыайыы өрөгөйүн ситэ Тулуй ситис, тулуй ситис, тулуй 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 Чулуйан бол Ким кимэ биллэр күнэ бүгүн Бүгүнүнэ Тулуй ситис, тулуй ситис, тулуй Тулуйан бол Ким кимэ биллэр күнэ бүгүн Бүгүнүнэ Ким кимэ биллэр күнэ бүгүн Чулуйан бол.